Masya Allah. Coba dibuka. Wah, Masya Allah. Ada berapa, Man? Satu. Buat apa ini? Buat nyangkut barangnya ini. Nah, yang lain dulu. Buat angkat barang. Oh, ini bisa kayak gini. Ini bisa kayak gini. Eskavator. Bisa kayak gini udah. Itu malah bisa. Coba lihat dulu. Eskavator. Habis. Ini benerin dulu karetnya. Bagus. Eskavator. Ngangkat pasir. Ciut. Tapi pakai yang kayak gitu. Pakai pasirnya. Pakai beras aja. Apa sih ya? Terus ada apa lagi, Man? Ini. Ini nih buat dorong tanah. Titit. Banyak sekali. Satu lagi. Ini buat angkut pasir. Tadi coba begini.